Mae Masnach Deg yn deg I bobl a'r blaned. Mae'n golygu talu pris teg, fel bod gan ffermwyr a chynhyrchwyr mewn gwledydd incwm isel a chanolig, incwm cynaliadwy ar gyfer cynnal eu teuluoedd a chymunedau. Mae cymunedau'n wynebu tywydd eithafol a chynneuafau aflwyddiannus yn sgil yr argyfwng hinsawdd, mae nhw sy'n cyfrannu leiaf at achosion newid hinsawdd. Mae Cymru'n falch I fod yn genedl Masnach Deg, gan gefnogi prosiectau Masnach Deg o amgylch y byd a thrwy gymuned llawr gwlad o grwpiau a siopiau Masnach Deg ar draws Cymru. Gallwn oll wneud gwahaniaeth trwy ystyried y pethau rydym yn eu prynu, o ddillad a siocled, I beli a masgiau wyneb, gall llawer mwy o bethau na dim ond coffi a bananas fod yn bethau Masnach Deg. Felly dewiswch eu temau Masnach Deg, ac ymunwch a chymuned fyd-eang lle gallwn gydweithio I greu gwell byd sy'n fwy teg I bawb.